Możemy porozmawiać? Nie mam czasu. Proszę. Nie mamy oczu. Nie kochasz mnie? Proszę cię, odpowiedz mi. Chyba mam prawo wiedzieć. Proszę odpowiedz mi, że zaraz zapierdolę. Tu nie ma co klasyfikować, kocha, nie kocha. Jak dla mnie, to nie ma o czym mówić. Kocham cię. To koniec. Spierdalaj. Co? Ej, jebać miłośka. Jebać to, ta. Nie zakochuj się, bo to niszczy. Kochanie, proszę, nie zostawię mnie tu samej. Przecież miało być na wieki wieków, amen. Czy to, co mi mówiłaś, to tylko puste słowa? Jak mogłaś się tak kurewsko zachować? Kochana, byłaś dla mnie tylko zabawką. Pobawiłem się i wyrzucam poszedłach to bez sentymentów. Myślisz, że byłaś moją wybranką. Pojebało cię, ustawem paszmatą. Szmato, czy ty w ogóle siebie słyszysz? Kiedyś byłam wszystkim, a ja jestem nikim. Spójrz na moje ręce, przez ciebie są te blizny. Przecież miałeś być inny. Inny, przecież jestem taki sam jak wszyscy. Zaślepiona miłością, nie dostrzegłaś tej wady. My patrzeć trzymamy proste zasady. Rozkochać, wyruchać i zostawić. Twoje męskiego cię przerasta. Takich frajerów jak ty powinno się zaklasnąć. Chcesz, żebym umarła? Czy tego właśnie pragniesz? Powiedz jedno słowo, a właśnie tak się stanie. Tylko jedno powiem i więcej. Chciałbym, byś cierpiała jak najdłużej. Te piękne wizje tego bólu mam wciąż przed oczami. Mówić to teraz dziwko, koniec z nami. Teraz szkoda, że nie wcześniej wyzywasz mnie dziwki, myśląc, że to męskie. Pocałuj mnie w dupę i spierdalaj raz na zawsze. Myślisz, że tego nie powiem, lecz mam w sobie resztę sił. To ja mówię koniec teraz, możesz już iść, tylko nie zapomnij zamknąć za są drzwi.